Rom mite henga Paul lekhathot bung 3 chang 1. Chuti ahile Juda mi hi ipi phachom am? Chule cheptan jong iham aphatna? Imalam jousea phachom tah ahi. Abulpen chu Pathen thu chengse amaho kipedoh a kichinsah ana hi. Chang 3. Khat toutouvin tahsan hih jongleu, i hiding ham? Amaho tahsan lou chun Pathen tahsan umje hi manlou aso chom em? Chang 4. Chuti hihen mi jouse ajou vangin Pathen chu dihtah ahi. Hiche thudol hi nangma nangma thuseiya chonpha tia nakisima, thupi tanna a jong najot theinan tin akisunin ahi. Chang 5. Ahivangin ichonset nau hin Pathen chonphatna chu akichehsah cheh a ahile ipi isei dingu ham? Lunghanga talent pe jeh a Pathen dihlou ham? Mihem dan banga kasei ahi. Chang 6. Chuti ahipoi. Chuti ahile Pathen in vannoi leiset thupi iti atan ding ham? Chang 7. Keima jousei jeh a Pathen dihje chu ama loupina khopma lhehset tah a akihaphon cheh a ahile, michonse tia themmo changa iti kaum nalai ding ham? Chang 8. Chule keiho hehsetna a nasei u, keiho hin phatna ahung umna dingin setna bol u hite, ati neitiu banga chu, eihon ibola iti da dingu ham? Chutobang thusei ho themlou achan chu adih lheh jenga ahi. Mihem khatcha adih aumtapoi. Chang 9. Chuti ahile keiho Juda mi hi midang sanga phajo a kahiuvem? Itinama jongle kaphajo pouve. Chuti ahijeh chun keihon amasan Juda mi, chubanin Greek mi, chonset noiya um cheh ahi, tia kahilchahsa cheh u ahitai. Chang 10. Hiti jong hin akisun e, chonpha koima aumpoi, khatcha jong aumpoi. 11. Koima ahettoh thema aumpoi, koima Pathen hola aumpoi. 12. Lam hilouva akihei sohkei tauve, abonchauvin manlou asohgam tauve. Aphalama chonna aumpoi, khatcha jong aumpoi. 13. Alolhom u lhan kihong ahi, aleijun lheplhahna thu jeng aseijin, anel noiuva gulse gu aumin. 14. Akamsung u la sapsetna le thugilouvin adimin. 15. Akeng u thisan sona ding lama ajangin. 16. Alampi jouseuva manna le hesohna aumin. 17. Lungmonna lampi ahetapouve. 18. Amit muva Pathen gin aumpoi. 19. Mi jouse kambinna ding le vannoi leiset pumpi Pathen thutanna aum theina dinguva, danthun ihijongle asei chengse hi danthu thua nungho jah a kisei ahi ti iheuve. 20. Danthu juiya thilbola mi koima a-ang sunga themchanga umlou ding ahi. Ajeh ham itile danthua chonsetna kihedoh soh ahi. Tahsan jala themchan. 21. Ahin tuvangin danthua hilou helin danthu le themgao ho thuhetsah Pathen chonphatna chu akilangdoh tan ahi. 22. Chuche Pathen a kon chonphatna chu Jesu Christa tahsan vanga atahsante jouse henga kilanga ahi. Koima imachom aumpoi. 23. Ajeh chu mi jouse hi chonse ahitai. Pathen loupina chu changlala ahiuve. 24. Jesu Christa a kilhatdohna aum jeh a, Pathen lungset vanga chonphat mo chanbou ahiuve. 25. Pathen lungdeh sot vanga masanga chonset kichaisa ho talent pelouva aum jeh in, achonphat vetsahna le Jesu tahsan chan chu chonpha akisim theina dinga, chule chutia abol jinga, ama chonpha a aum jingna dinga. 26. Tulaiya hi ama chonphat chu vetsahna a, tahsan vanga Jesu Christa thisana kithensona um chu hiche kithensona dinga chu ama atundoh ahitai. 27. Chuti ahile kisona hoithona hoiba ham? Kinotdoh a ahitai. Itobang danthua ham? Danthu juiya natohna ham? Ahipoi. Tahsanna danthu joh a ahibouve. 18. Chuti ahijeh chun danthu juiya natoh vang hilouva tahsan vanga michonpha kisim ahi tia kangaito ahi. 19. Pathen chu Juda mite changseh Pathen ham? Chidang namdangte Pathen jong hilou ham? Chidang namdangte a jong ahi. 30. Ahin Pathen khatseh ahi jeh chun cheptan ho chu tahsanna kona chonpha asima, chule cheptan lou ho chu tahsan vanga chonpha asim ding ahi. 31. Chuti ahile itahsan jeh uva hi danthu kisumanga ham? Ahipoi, danthu kiphutdeh joh ahibouve. Pathen in athu ngailha jouse a dingin phatthei bohpeh tauhen.